Nyang tuah kuseubut nan. Nan ulama nyang peukong-peukong Malik Mahmud. Hah? Na peureulée kuseubut nan? Catat, na kuseubut nan. Nyang peukong Malik Mahmud, Abu Teumieng. Nyang peukong Malik Mahmud, Walid Marhaba. Sadar lom ureuëng droen watée lôn peugah haba. Hana sadar, meulagée sang keu ma kée, keu yah kée. Nyan punca fitnah ateueh-ateueh ulama Aceh nan beusok, na kupeugah inoe. Nyan punca watée masa diduek Abu Mudi Mesra sibagai keutua Huda. Punca nyan na kheueh dasar fitnah bak Abu Teumieng. Nyang pukoi ma kheueh hana kaboh yuem keu bansa Aceh, hana kaboh yuem keu umat Islam di nanggroe Aceh, aneuëk bajeueng ie boh kafé kheueh dum, hai ie boh bui. Hellcat. Jak bangga-bangga droe di tinggi iéleumé ai, Iblih leubeh panyang lom iéleumé keutimbang beulaga-beulaga nyan na. Ya, peureuté bila pancuri tujoh inoe tak peugah ulama, peureuté ék ateueh panggong sandiwara, ajak umat Islam, ajak bansa Aceh, yue piléh Irwandi, yue piléh Muzakir Manaf, peukong Malik Mahmud. Nyan keuh peureuté ulama-ulama su, syedara meutuwah kuseubut nan. Nan ulama nyang peukong-peukong Malik Mahmud. Hah? Na peureulée kuseubut nan? Catat, na kuseubut nan. Nyang peukong Malik Mahmud, Abu Teumieng. Nyang peukong Malik Mahmud, Walid Marhaban. Nyang peukong Malik Mahmud, nan beusoe, Abu Paya Pasi. Nyang peukong Malik Mahmud, nan beusoe lom. Na kupeugah, Abu Mudi Riba. Nyang peukong Malik Mahmud, nan beusoe lom. Hah? Na lôn peugah. Nyan si kaméng landok Walid Nu. Na lom padum-padum droe. Maka kong kokoh si Malik Mahmud ka 18 thon ka diduek damé MoU, mantong dimat kuasa lé binatang nyan. Aci neucuba pike siat soe nyang peukokohkan binatang-binatang nyan. Tajak peugah jinoe ulama ka 18 thon ka diék ateueh kok bansa Aceh. Namun hana sadar lom ureuëng droen watée lôn peugah haba. Hana sadar, meulagée sang keu ma kée, keu yah kée. Nyan punca fitnah ateueh-ateueh ulama Aceh nan beusok, na kupeugah inoe. Nyan punca watée masa diduek Abu Mudi Mesra sibagai keutua Huda. Punca nyan na kheueh dasar fitnah bak Abu Teumieng. Fitnah keu Abu Amran Wali, fitnah keu pulan, fitnah keu pulen. Mamandum dari awaknyan nyang dipeudoman lé si Mudi Riba, kareuna jih sibagai keutua Huda. Hana teupeu. Ikée kuteupeu mandum maka kuteupeu peugah. Kuteupeu mandum. Kon cilek-cilek. Mandum kuteupeu rahsia-rahsia beulaga nyan nyang ka jak meungaku droe di ulama. Dan bék na lôn harapkan bék na nyang jak peugah meunyoe hana ulama hana soe peunikah ma ngon yah beuh. Beuh, nyan ngon ulama tuha nyan. Kemungkinan 3 thon geusagai tuha ureuëng nyan ataupun 3 thon tuha yah kée. Kon setakat label-label lempap nyan peunikah keudua ureuëng syik kée bék tajak pap ma ti kée wali keuh ulama nyang phon dipoh di nanggroe Aceh. Na geuteupeue? Hah? Teungku Syafi'i bin Amin nyang phon ulama Aceh dipoh nyan wali kée hai binatang. Soe na ulama nyang tuntut, hah? Pembantaian ateueh bansa Aceh, ateueh ulama Aceh? Toh, sigeupap ma keuh nyang ka jak meungaku droe ulama nyang ka peugah droe geuh ulama umat Islam. Hah? Inoe ka taberjabat tangan, inoe ka tasambot deungon mesra Prabowo pembunuh bansa Aceh. Nyang pukoi ma keuh hana kaboh yuem keu bansa Aceh, hana kaboh yuem keu umat Islam di nanggroe Aceh, aneuëk bajeueng ie boh kafé keuh dum, hai ie boh bui. Ka peutimang ka jaga seuramoe Meukah. Tanoh aulia nyan ata keuneubah indatu, indatu geutanyoe hai aneuëk bajeueng bék kajak peuhanco akidah keuislaman di nanggroe Aceh. Bék ka pap ma keuh saboh sidroe. Na puah até keuh, ka peutroh su kée siat bak-bak lempap, bak-bak ulama dan bak-bak peunguasa jahanam laknatillah dum. Bacut that keu Aceh. Tapeugah Aceh buet gob. Kon buet gob, buet peureuté bui-bui seugot dum nyang peuhanco Aceh. Ka meungaku droe geuh ulama. Tapi ata sot lôn peugah nyang hana sadar-sadar lom ureuëng droen. Pajan sadar, watée tsunami sigoe treuk abéh. Nyang barô sadar keuh. Nyang punca fitnah syedara meutuwah nyang ka dikeumbangkan lé si Mudi Riba nyan, hah? Hana soe lawan, bahkan dilindong, bahkan dibila padahai si anti tadarus, anti ureuëng. Anti tadarus, anti azan ngon binatang nyan, nyan. Hah? Peue hana jiteupeue lam pap ma nyoe tanoh bumoe Allah? Pakon jih benci keu kalam Allah, binatang laknatillah ka peugah siat bak peureuté si kafé laknatillah Syiah Mudi Riba nyan, yue jak pap ma keudeh saboh sidroe, yue lét ma keudeh, bék dijak tinggai di nanggroe Allah. Di donya Allah bék dijak tinggai meunyoe jih dijak anti azan, dijak anti tadarus lé binatang nyan. Ramé peureuté aneuëk bajeueng dum peureuté aneuëk-aneuëk pancuri tujoh, aneuëk korupsi dum aneuëk koruptor, bak dayah Mudi Riba ramé diintat beuet syedara meutuwah. Bahkan aneuëk toke sabe na di dayah Mudi Mesra nyan, bék diapa mai kuteupeue mandum. Ha? Teungku tukang-tukang pulu ramé bak dayah nyan, contoh si Jala saboh, ha. Nyan si Jala idéh di dayah Mudi Mesra nyan hanjeuet dikalon sagai punggong ureuëng inong. Na neutri si Jala Samalanga. Ha, soe na jak beuet di dayah Samalanga. Na neutri Jala. Meunan cit nyang difitnah lôn dipeugah dikeluarkan dari dayah Mudi Mesra, ci jak tanyong siat leumboi induk, leumboi badan lôn lam pap mai peue leumboi. Sehingga lôn jak peugah, lôn dikeluarkan daripada dayah Mudi Mesra nyan lam pap mai toh teungku aneuëk bajeueng sehingga fitnah ateueh lôn bermacam-macam. Fitnah ateueh lôn ureuëng Simeulue, fitnah ateueh lôn lam Pulai Pukoma keuh, ureuëng proh céléng masjid, fitnah ateueh lôn ureuëng diteubiet lam dayah Mudi Mesra, lam Pulai Pukoma keuh hai aneuëk bajeueng ie boh kafé keuh dum tukang-tukang fitnah, tukang pembela ulama su. Toh teungku, toh umara, toh ustaz lam Pulai Pukoma keuh kaci yue peutulông peuleumah bak kèe that. Ka lheueh kupeugah meunyoe na teungku, na umara, na ustaz, na ulama nyang keuluarkan lôn daripada dayah Mudi Mesra, 100 juta kurhom péng bak muka keuh lam Pulai Pukoma keuh. Bék kajak teubar fitnah di saat kulawan kapeugah kèe Pukoma keuh teubar fitnah. Memang kureueng aja dayah Mudi Mesra nyan seulama dipimpin lé si Asèe non Mudi Riba. Aneuëk bajeueng jih. Pancuri tanoh wakaf Abu Mudi nyan. Ureuëng geupeukafé lé Abu Nazis, binatang nyan mantong saksi udeb Teungku Sulaiman di Padang Tinggi saboh perguruan. Bak Abu Nazis, kuteupeue mandum bék diapa mai saboh sidroe aneuëk bajeueng nyan. Pancuri tanoh harta Abu Nazis nyan tujoh boh keuturonan payah talét binatang nyan bék na lé di muka bumoe Aceh. Ureuëng teubar fitnah ateueh umat Islam. Lam Pulai Pukoma di. Beutôi syedara Deni, meunyoe hana péng memang hanjeuet toe bak dayah Mudi Mesra nyan, bak dayah Mudi Mesra Riba paléh dajeue nyan, ha, diteurimong cit aneuëk-aneuëk pancuri tujoh syedara meutuwah, wang bungkak mantong seukian juta. Ha, pancuri nyan awaknyan ata gob seudeukah ipeubloe syedara meutuwah, meunyoe na aneuëk dayah Mudi diteubiet hana dijak lé beuet, nyan peuratah leumari dicok dipeubloe keu aneuëk murit barô nyang ban tamong. Kon pancuri nyan kutanyong, pajan geuyue lé Nabi geuyue mita seudeukah geuyue peugot infak, nyan dayah nyan cit hana malée lam Pulai Pukoma jak peukaya ma ngon yah. Dijak peukaya tujoh boh keuturonan, maka tujoh boh keuturonan awaknyan payah talét dilée lam pap mai nanggroe Aceh, kon bijéh Aceh, kon darah Aceh, kon asli darah Aceh. Kiban lom kupeugah, wajéb talét keudeh si Mudi Riba nyan awak peusesat umat Islam di nanggroe Aceh. Meunyoe han talét binatang nyan maka meuhanco, meutamah hanco lom agama Islam di nanggroe Aceh. Hana patéh neumat su ulôn. Hanco that ka buet beulaga nyan nyang peuhanco agama Allah. Tamé droe-droe awaknyan di meudebat. Nyang meunyoe kheun Abu Paya Basi kan? Ha? Ureuëng ka keunong corona ureuëng paléh geupeugah. Beutôi ureuëng paléh Abu Mudi Mesra nyan ada Abu Paya Basi pih ureuëng paléh jih nyan. Nyang ureuëng yue piléh si Rocky di Aceh Timu dih. Nyang seulama lheueh dibi dipeugot peunan nyan pabrik Emco peunan. Pabrik peue? Pabrik Emco? Hana meulôn teupeue lam pap mai. Hana lôn teupeue pabrik, pabrik peue? Nyan lheueh dipeudong pabrik nyan geutanda tangan lé ulama, lé Abu Paya Basi, gobnyan dijok moto. Moto Avanza dijok saboh ka seungab. Nyan hase péng laén. Juru kampanye cit nyan inoe tajak peugah ulama. Ulama peukong PA cit, saban cit, bui seugot cit. Saban banmandum syedara meutuwah, kon banmandum. Ulama su nyang lôn peugah, nyang lôn seubut. Bék salah-salah peumahaman. Ateueh nama ulama su, saban banmandum jih awaknyan. Peureuté hana malée, peureuté tipék muka bui bak muka keunan, kulét bui bak muka, jadi hana lé malée. Dijeuet meudahoh, dijeuet peugot infak rata sagoe yue. Nyang yue bi seudeukah. Hana saban lagée masa Nabi syedara meutuwah. Masa Nabi meuribée droe geubi makanan keu ureuëng gasien. Nyan masa Nabi jameun. Masa kaum jahiliyah, meuribée droe fakir miskin dibi péng keu peumuka agama nyang ka kaya. Nyoe peue kon? Bék munafék, nyang lôn peugah nyoe keunyataan. Hah? Hana payah kajak pap ma keu saboh sidroe keu, bék kajak peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Kèe siap kulawan peureuté binatang-binatang nyan. Apapun cerita, sekian banyak pun lawan dan rintangan tetap lôn hadapi. Maha suci Allah, demi Allah, demi Rasulullah. Nyang lôn peugah nyoe keunyataan hana meuleset, meubacut. Lôn demi keu bansa, demi keu akidah Islam di nanggroe Aceh bék reulée, demi harta bansa Aceh. Nyan ban lôn peujuang nyang namun mantong dihina kèe. Nyan. Mantong dihina, mantong difitnah keu kèe, beureumacam-macam dipeugah kèe pancuri kaméng, dipeugah kèe pancuri HP. Saat talakèe saboh bukti meusaboh han ék dibi. Fitnah nyan punca buet dayah Mudi Mesra. Nyang keudua fitnah lôn buet si Meuran asèe pancuri kaméng. Nyan nyang asli pancuri kaméng nyan si Meuran asèe. Nyan lillahi ta'ala, demi Allah, demi Rasulullah, nyan nyang asli pancuri kaméng, si Meuran asèe pancuri kaméng. Di Jalan Putôh, Binjèe Nisam. Jih pancuri kaméng dan ureueng dipoh thôn 2017. Ngon si Pok. Nyan ngon si Raman Pok, dihôi si Inggris. Bèk hana neuteupeue. Nyan ngon Napawi, barokon dicue kaméng, dipiep sabé binatang nyan di Jalan Putôh, Binjèe Nisam. Nyan nyang asli pancuri kaméng, kon Abu Syik nyoe pancuri kaméng dan pancuri HP hai binatang hai. Gohlom pernah kuterlibat, cuma antek-antek Yahudi, bijéh-bijéh Nasrani dum nyang teubar fitnah ateueh lôn. Nyang si Meuran asèe nyan nyoe lôn peugah beuh, nyan jih cuak paleng rayeuk nyang si Meuran asèe nyan. Nyang peutunyok Teungku Sanusi di Aceh Timu, nyan buet aneuk bajeueng nyan. Nyan nyang asli pancuri kaméng binatang nyan aneuk si Hasyim dukon, yah imaté waba kireuh suah teutah bubông. Nyan yah si Meuran asèe pancuri kaméng. Nyan pancuri asli pancuri kaméng, meunyoe kon yue tueng ie seumbahyang, yue mat kitab suci Al-Quran lagèe buet lôn, lagèe lôn peubuet. Ilôn ka lheueh kutueng ie seumbahyang kumat kitab suci Al-Quran nyang jitudoh lôn lé binatang aneuk-aneuk kafé nyan dum. Watèe aneuk bajeueng dum, ie boh asèe, ie boh bui dum, teubar fitnah ateueh lôn. Kareuna han ék dilawan lôn. Han ék teumé bukti keusalahan lôn, kareuna lôn hana lôn peugöt keusalahan. Peue pasai lôn salah? Panyang aneuk manyak pukoe si Meuran asèe mata sarok nyan thôn 19, 18 aneuk bajeueng nyan. Jih aneuk bajeueng dilindong lé aparat keamanan. Preh karu Aceh aneuk bajeueng nyan kukoh lapan lé kèe, inoe jeuet dipeugöt pukoe ma. Hana peue-peue. Hana peue-peue, lôn na masa. Dua lhèe thôn teuk, insya Allah, Aceh nyan tamuprang sabe keudroe-droe. Peureuté asèe-asèe PA, asèe PNA wajéb tasamak di muka bumoe Aceh dan antek-antek ulama su nyang ka dijak mengaku droe sibagoe ulama rabi. Bahkan dijeuet peugah droe ulama. Nyoe nyang peureulèe lôn peusampoe syedara meutuwah. Teurimong geunaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laén uroe tasambong lom.